Bahasa apa? Aina, bahasa apa? Amat. Pasar. Kamu banyak tahu? Amat. Ati, ati, ya. Ati. Iya. Ati. Ati. Hah? Banyak tahu. Palala, palala. Palala. Transport. Transmusi. Adek Japier. Nah. Apa tadi? ANS. Yohana Prima. Anak emak. Anak kamu. Anak kamu. Boleh. Ayah mamam ya. Ayah mamam. Ayah mamam ya. Balik. Musi lagi. Ayo, ayo, ayo. Oh, teman, aduh, aduh. Oh. Pergi nak ngetar-ngetar, balik nak ngetar-ngetar. Itulah Japier tu. Lagi tu lah, nak masuk ini dulu. Ah. Memang, masuk muter nah. Itu dulu ah. Nak cepet-cepet kalau.